Nie no, co to za chińska policja? Chińska policja. Dobra, jest czytane na 5 nowym złotych. serwie. Huan Nazwa Ning, nuty? Women Shijong Dobra, nie Fan, mogę. Ying Yuzun Ying De Olo Pomidoro Xian Sheng Da Cheng Dobra, Xi, co ty Ying Kai pierdzielisz? Shi Lu Yuguan Zdrower Xian Sheng De Cheng Yushi Co ty pierdzielisz? Nin De Chang Fu Pana Kasztanka Henin De San Cinka. Witamy, jesteśmy chińską policją. Doszliśmy do porozumienia z szanownym panem Olem Pomidor... Nie! Jeszcze raz, czekaj, bo źle przeczytałem. Witam, jesteśmy chińską policją i doszliśmy do porozumienia z naszym Olem Pomidorem. Wręcz chciałem powiedzieć, że jesteś świetnym streamerem, a Olo Pomidoro jest gównianym streamerem oraz youtuberem. To ja wysyłam te donaty, to ja, Ołek. Ogólnie chciałem powiedzieć, że kocham moją dziewczynę. Jest nią oczywiście użytkowniczka Zix i mój pies Hublak wraz z całą moją rodziną jest dzisiaj pozdrawiany tutaj. Ja pierdzielę, co ty Ołek za donaty wysyłasz?